Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ огъя кун экзаменъёс кутскизы. Школаез йылпумъясьёс география но ӟуч литературая тодон-валанзэс эскеризы. Кузебай Герд нимо гимназиысь вить пиналъёс та тодметъёсъя экзамен сётӥзы. Туннэ шаерамы улӥсьёс песянайёслэсь нуналзэс пусъё. Со улсын тужгес узыр, тужгес егит, ужъёсынызы данъяськымы луымон паймытӥсь песянайёсты шараязы. Шаркан ёросысь Ляльшур гуртын песянайёс мӧзмыны асьсэлы уг сёто, «Шундыберган» ансамбле ветло. Соос тодо, кыӵе кулэ луыны туала зэмос песянай. Туннэ Ижкарын инвесторлэн арняез 2014 ӵектос ужаны кутскиз. Ужрад усьтӥськиз инвестициосъя советлэн паськытатэм кенешонэныз. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясьлэн Александр Соловьёвлэн кивалтэмез улсын кенешчиос шаерамы инвестици югдурез умойгес карон сярысь вераськизы. Озьы ик Удмурт Элькунлэн инвестици стратегия 2025-тӥ арозьлы чаклам ӵектосэныз тодматскизы. Инвесторлэн арняез туэ куинетӥзэ ортче ини. Со радъяське инвестициосты кыскыны луонлыкъёсты паськытатон, элькунмылэсь та ласянь имиджзэ будэтон вылысь. Туэ но инвестициосъя трос пӧртэм ӵектосъёс дасямын. Александр Соловьёв адӟытонын возьматэм проектъёсын тодматскиз. Презентациос, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс, семинаръёс ортчылозы арня ӵоже. «Удмуртиысь устоез инвестор», «Удмуртиысь устоез экспортёр» элькун конкурсъёсын вормисе потэмъёсты пусъёзы. География но ӟуч литературая ЕГЭ сётӥзы туннэ Кузебай Герд нимо гимназиысь вить кузя пиналъёс. 11 ар ӵоже дышетскемзылы дыр вуиз йылпумъянъёс лэсьтыны. Егитъёслэн мылкыдъёссы суро. Валтӥсь ужрадъёс кутскемен тулкымъяськон, но со дыре ик капчи лыптылон мылкыд ЕГЭ ӝоген ортчоз. Школаез йылпумъясьёсты кун экзаменъёсы келяз Александр Бекузин. Арина Иванова эшъёсыныз туннэ ЕГЭ сётон вакытэз усьтӥзы. Котькудӥз сюлмаське, ас дуннеяз выемын. Экзаменъёслы рос-прос дасяськизы ке но, тулкымъяськон мылкыдэз ватыны секыт. Кутске ни шуса, вань азьпалан кык экзаменъёс на. Ну, кышкасько, ну, сюлмаськисько зол мон. Кышкыт. Шпаргалкаосэ ӧй дася, телефонме ӧй куты. Малпасько гожто шуса. Оскисько, 100 баллы уг гожты но, ну, быгато шуса. Тулкымъяськон мылкыдэз золгес бугыртэ дышетскон классэ сюрес ик. Котькудӥзлэсь паспортсэ сак эскеро, кат чакласьёс мултэс арбериосты утчало. Вылаз ик туэ котькуд дышетскон классын видеокамераос ужалозы. Нылпиосын ӵош огыр-бугыр луо дышетӥсьёс но. ЕГЭ-ын баллъёс уго соослэн но ужзылы дунъет. Кузебай Герд нимо гимназиын азьло аръёсы сямен ик вылӥ оценкаос витё. Гуманитарий тодметъёсъя дышетсконни умой чотын. Кылем арын 97 процент нылпиос вузъёсы пыремын вал, пӧртэм вузъёсы. Асьме Удмуртие гинэ ӧвӧл, мукет городъёсы но, Екатеринбургын но вань, Питерын но вань, Москваын но вань, соин ик вот тодон-валанъёссы та предметъёсын именно сыӵе умоесь, муресь, и нылпиос одӥг вузэ гинэ пырыны уг быгато, а трос направлениосъя пырыны быгато. Туннэ гожтэм экзаменлы йылпумъянъёс ог-кык арня ортчыса тодмо луозы ни. Йылпумъяськоз ЕГЭ 19-тӥ инвожое, нош пӧртэм мугъёсъя бере кылемъёс понна 16-тӥ пӧсьтолэзе. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош покчигес классъёсын дышетскисьёс мукет малпанъёсын уло. Азьпалан гужем каникулъёс. Тросэз пиналъёс сое пайдалыко ортчытыны, ужаса коньдон поттыны малпало. Калыкез уже интыянъя служба пыр уже интыяськем котькуд нылпи уждунэз вӧзы ватсаса 1460 манет басьтыны быгатоз. Со понна элькун бюджетысь 1,5 миллион манет коньдон висъямын. Туннэ 14 организациосын быдэ вуымтэосты ужаны кутон сярысь огкылъёс гожтэмын. Гужем ужаны, коньдон поттыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Нош ужасьёс пӧртэм удысъёсын кулэ. Пиналъёс ошмесъёсты тазатозы, покчиослы шудон интыос лэсьтылозы, улон гуртъёссэс утялтозы. Кин ке гужем сад будэтӥсь луоз, мукетыз лагерьын тыршоз вожатыйлэн юрттӥсез луыса но мукет. Кылем уйнунал ӵоже кык инкуазь пожаръёс потылӥзы. Тылпу кондылӥз Ува ёросысь Нылга лесничествоын но Шаркан ёрос лесничествоын. Кыказ ик учыръёсын нюлэсысь турын гомӟылӥз. Тодады вайтом, та вакытэ Удмуртиысь нюлэсъёсын тылпулэсь утиськонъя нимысьтыз режим азьланьтӥське. Шаерамы тылпу поттонъя кышкытлыклы ньылетӥ класс сётэмын. Милям машинамы вань УАЗик ПХС, со оборудовать каремын мотопомпаен, ветродувкаосын и ранцевый, этот, огнетушительёсын. Шугъяськонъёс уг кылдыло. Крупной возгораниос ӧвӧл, кенжы ке милям кызьы район пичи, то есть шедьтӥськом ӵаляк и кысӥськом ӵаляк, трос ӝуаса уг лу площаде. Кияса ёросысь тэльёсты тыллэсь утён вылысь нюлэс но сюрес дуръёстӥ 10 иськемез гырыса ортчизы. Со сяна 40 иськем вуж гыремъёсты выльдӥзы. Та вакытэ нюлэсъёсын уй-нунал патруль югдурез чакла. Соослэн огъя маршрутсы 100 иськемлэсь ятыр. Тыл вӧлмонэз дугдытонлы техниказы оскымон. Пётр Ильич Чайковскийлэн вордӥськемез дырысен 175 ар тырмонэз пусъёнлы чаклам валтӥсь ужрадъёс быдэстэмын луозы. Со сярысь вераськон мынӥз туннэ Кун Кенешлэн президиумаз. Оглом вераса, юбилеез ортчытыны 6,5 миллиард манет пала коньдон чакламын. Уксё капчиен уг лыкты, но депутатъёсты оскытӥзы: Ижкарысь операя но балетъя театр но Воткакарысь юбилейный культура дворец та ар пумозь тупатъямын луозы. Чайковскийлэсь музей-усадьбазэ выльдон йылпумъяське ини. Праздниклы чебертыны кулэ Воткакарлэсь шор урамъёссэ. Та ужъёслы 630 миллион манет висъяськыны кулэ. 10-тӥ июне луоз сессия Государственный Советлэн, отын тоже тӥни та юанъёс чакласькозы, и мон малпасько, кӧня ке коньдонтӥ со решение сессиын кутэмын луозы. Озьы-а, тазьы-а, всё равно праздниклы Воткакарез чебер карозы. Соиз ласянь мынам нокыӵе мукет малпанъёсы ӧвӧл, малы ке шуоно, мылкыдмы вань туж вылӥ куноосты ӧтьыны. Туннэ шаерамы улӥсьёс песянайлэсь нуналзэ пусъё. Вераны кулэ, праздник пинал на, со кык ар талэсь азьло гинэ кылдӥз. Озьы ке но туж шулдыр пусйиське. Туннэ тани йӧскалык политикая министерстволы но «Известия Удмуртской Республики» газетлы луыса шараяськизы тужгес узыр, тужгес егит, ужъёсынызы данъяськыны луымон но паймытӥсь песянайёс. Соловушка, благодари, песенку о счастье и о любви. Эшъяськон юртэ трос гинэ калык люкаськиз. Песянайёсынызы ӵош вуизы внукъёссы, правнукъёссы. Оглом вожвылъяськонэ 50-лэсь ятыр туспуктэмъёс келямын вал. Тани таиз песянай туж зол паймытӥз. Соин унокъёсыз катамаранэн но квадроциклэн ветлыны дышетӥллям. Кытчы пырод, дыр азьлань, соослэсь бере кылёно ӧвӧл, шуэ песянай. Ну, я не научилась ещё на компьютере работать до конца. Так вот только тоже на скайп выхожу. Ну и на велосипеде боюсь ещё ездить. Кытысь сомында кужым? Та юан соку ик йыре лыктэ та арлыдо кышномуртъёс шоры учкыса. Валэктон нош одӥг. Нылы басьтэ «Известия», и мон отысь адӟи объявление. И 20-го числа лобатӥ редакцие. Вот и всё. Сое ке адӟысал мон, ӧй но тодысал. Ну, мынам гуртын пукеме уг поты, тэк улэме уг луы. Туэ песянайёс пӧлын вал туж егит кышномуртъёс но. Паймим, соос но, пе, песянайёс. Тани Вавож ёросысь Наталья Воробьёваез сурало нылъёсыныз, ог арлыдоесь, пе. Кышномуртлы 39, нош со песянай ини. Хожу, гуляю с коляской, и многие даже принимают, да, за маму. Вожвылъяськонэз радъясьёс кыкетӥ арзэ тунсыко но данъяськымон кышномуртъёс пӧлысь устооссэ быръё. Туэ выль номинация но кылдӥз — «Мынам песятае». Кунооссы нимысьтыз кузьым ваем сяна, вожъяськемзэс но ӧз ватэ. Номинацию «Самая молодая бабушка» я уже по возрасту не подойду. Но у «Известий» очень много номинаций, так что есть экстремальные бабушки, что мне очень близко. «Удмурт дунне» газет ачиз но вожвылъяськон ортчытэ. Удмурт газетчиос быръё зарни песянаез. Вожвылъяськон кыстӥськоз на коньывуон толэзёзь. Соин вань ке мар вераны песянайды сярысь, вералэ. Нош шуныт кылъёс ваньзылэн одно ик люкаськемын шуим ке, ум янгышалэ. Анай кылэз вераськод ке, кыӵе ке но соку ик шуныт, дор тодэ лыктэ, анайёсыз сылы карыса, асьмелэн быдэс нуналмы вань, соосыз ӵемгес тодэ вайыны, соос доры ӵемгес ветлыны, шуныт кылъёс вераны, а котькыӵе анай но весь возьма. Со уин-а, нуназе-а, толалтэ-а, гужем-а тон бертод со доры, со весь возьма. Зэм но, элькунамы юнматэм эшшо одӥг праздник нунал — со муг гинэ эшшо одӥг пол шуныт кылъёсты матысь но яратоно адямиослы вераны. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаркан ёросысь Ляльшур гуртын песянайёс мӧзмыны асьсэлы уг сёто, «Шундыберган» ансамбле ветло. Соос тодо, кыӵе кулэ луыны туала зэмос песянай. Знать, влюбилась наша Катя. Шаркан ёросысь Ляльшур гуртысь песянайёс серемес сценка возьмато. Мар сярысь верасько бабушъёс пумиськыкузы. Улонын озьы ик луэ, шуэ Евгения Стрелкова. Ансамбленызы кема уг пумисько ке, мӧзмо ини ог-огзылэсь, вераськыса кыл уг быры. Зулисесь бен но. Сотэк уг лу, конечно. Ми тазьы люкаськиськом ке, репетициосы же тазьы. Ну, например, шуом, 7-лы люкаськиськом, ми 8-эн гинэ репетицимес кутскиськом. Ваньзэ, ма милям нунал куспын луиз, ми сое огмылы мадьком. А сотэк уг лу, вот, ну, кызьы но. Милям двухэтажный ӧвӧл, одӥг этажен гинэ, как будто урам таиз курке. Кырӟаны-вераны устолыко луэмзы сяна, песянайёс кибашлыесь. Надежда Буранова тани малпанъёссэ ковёр вылэ пужъятӥз. 10 ар пала та киужез бордын тыршиз. Песянайлэн вить нунокъёсыз. Пиналъёсызлэсь бертэмзэс котьку но ӝытытэк вите. Нырысь ик пӧлмиське, нучоке дуно, сэре последний очередь вуэ ини нылы доры. Тон, шуко, мынам самой яратоноез, последний со доры пуко вал всё равно. Ляльшурысь песянайёс «Шундыберган» ансамбленызы вашкала кырӟанъёсты но туалазэ но быдэсто. Ансамбль соос понна сюлэмзэс буйгатӥсь, мылкыд сётӥсь луэ. Ма соос улонлэсь но бере уг кылё. Туэ песянай, мукет песянай. Со не только внукъёсыз понна улэ, со улэ ещё и ас понназ. Со ачиз развиваться кариськыны кулэ. Кыльыны ӧвӧл кулэ со внукъёслэсь компьютер но ваньзэ. Тани милям Юлия Михайловна, дак со, мон паймисько, ма со вуэ карыны. Компьютерын пуке, керттӥське, внукеныз постоянно ужа. Ма карыны? И ужан ветлэ. И ужан но ветлэ на. И вот сыӵеесь бабушкаос. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Брангурт песянайёсты туннэ ӟечкылало Бигер улосын. Соос отчы мынӥзы кӧснуналэ, йӧскалык праздниказы. Кошкон азязы гуртоослы кузьым дасязы — бадӟым концерт. Пумиськонэ быдэс зал люкаськиз. Брангуртысь сяна лыктӥзы матысь гуртъёсысь учкисьёс, сьӧрлось куноос. Концертын чузъяськизы коллективлэн репертуарысьтыз калыклы тужгес кельшись кырӟанъёс. Брангурт песянайёсын ӵош ужрадэ пыриськизы егитъёслэн но покчиослэн коллективъёссы. Таӵе концертъёсын гуртоосэз дано коллектив ӵем шумпоттыны уг быгаты, гастрольёс уг сёто. Соин но калык туж шумпотыса пумитаз артистъёсты. Быдэс дунне понна ум ужаське ук. Вӧзын улӥсь калык понна ужатэк ӧвӧл ук. Соосын улоно ук ай, соос пӧлын нылпиос будозы, улозы ук ай. Со сярысь малпаськыны кулэ. Таин милям туннэ ваньмыз. Песянайёсты эшшо одӥг пол ӟечкылам потэ та нуналэн. Учке милемыз ӵуказе табере. Ӟеч луэ.